Цӕгат Ирыстоны наркотикты ныхмӕ тохгӕнӕг полицейӕгтӕ ӕрцахстой, наркотиктӕ ӕнӕзакъонӕй уӕй кӕныны тыххӕй кӕй азымджын кӕнынц, уыдоны. Оперативон агурӕн мадзӕлтты рӕстӕджы ӕнӕзакъонӕй наркотиктӕ уӕй кӕныны ныхмӕ тохгӕнӕг управленийы кусджытӕ фӕндаггон-патрулон службӕйы полицейӕгтимӕ Мичурины хъӕумӕ фӕндагыл баурӕдтой хӕдтулгӕ. Оперативон информацимӕ гӕсгӕ дзы бадтысты бынӕттон дыууӕ цӕрӕджы, 1988 ӕмӕ 1995 азты гуырдтӕ. Сӕ дарӕс сын куы басгӕрстой, уӕд дзы 31-аздзыд нӕлгоймагмӕ йӕ хӕлафы дзыппы ссардтой препарат лирикӕйы цалдӕр капсулӕйы, стӕй ма дыууӕ граммӕй фылдӕр героин. Барадхъахъхъӕнджытӕ хӕдтулгӕмӕ куы ркастысты, уӕд уым та ссардтой ӕхсӕз блистеры трамадолы фӕйнӕ дӕс таблеткӕимӕ. Шофыры бадӕны бын та уыд спичкӕты цыппар къоппы трамалы хостӕ. Уыимӕ ма дзы уыд медицинон шприцтӕ ӕмӕ наркотиктӕй пайда кӕнынӕн авгӕй флакон. Хӕдтулгӕйы багаждарӕны та пъӕлицӕйы кусджытӕ ссардтой 400 граммы бӕрц марихуана. Иннӕ нӕлгоймагмӕ та Дзӕуджыхъӕуы дыууын астаздзыд цӕрӕгмӕ ссардтой иу грамм героин. Йӕ хӕдзар басгаргӕйӕ та дзы разынд 100 таблеткӕйы трамадол. Ныртӕккӕ закъонхалджытӕ сты слестгӕнӕн изоляторы. Байгом сыл кодтой уголовон хъуыддӕгтӕ Уӕрӕсейы Уголовон кодексы 228 статьяйы фыццӕгӕм ӕмӕ дыккӕгӕм хӕйттӕм гӕсгӕ.